Halo, Mak. Di mana, Mama? Hah? Di Jakarta? Masa iya Mama di Jakarta? Di mana Mama, Mak? Oh, di Amerika. Aku pikir Mama bilang di Jakarta, Mama. Di mana? Hollywood. Wih, ngeri kali opung ini, Pak. Di Hollywood. Hati-hati, Pong, di Hollywood banyak orang. Kemarin katanya nggak ada orang. Nah, ini Opung. Oh my God. Jadi kayak gini lah Hollywood. Udah kayak di pasar ini, Mak. Di apa? Ini, Mak. Di ada yang jualan kaki lima. Jadi mau lihat nama-nama artis ya. Alice Calhoun, nggak tahu, nggak kenal. Oh, Pap, ambil video. Gracie. Oh, yang duduknya tuh. Yang duduknya tuh. Kamera